These sensations make me feel the pleasures of a normal man. These sensations spare the insults, leave them for another day.